An Là Dh'ith Iad Louis le John Fardell. Tionndaidh an duilleag nuair a chluinneas sibh an glag. Turn the page when you hear the bell. Aon latha bha Louis agus a phiuthar mhòr Sarah a-muigh anns a' choille. 'S mo chreach nach do dh'ith Gulpar Louis bochd. Cha deach Sarah às a rian no às a ciall, bha fios aice gun deach Louis a shlugadh sìos slàn. 'S nam biodh i luath gu leòr gum faigheadh i a-mach air ais e. Thog i rudeigin às an dìg a bhiodh feumail. 'S rinn i às na deann às dèidh Ghulpair. Cha mhòr nach do rug i air ach gu mì-shealbhach rug an gràpair air Gulpar. Lean Sarah an gràpair gus an ràinig iad an nead aige. 'S cha mhòr nach do rug i air ach gu turpach nach d' fhuair am plubair na chraois. Glàmh, chaidh Sarah splois às dèidh a' phlubair. 'S bha i gus breith air ach dubh, gràin agus dùnaidh nach do dh'ith an glaimsear sligeanach e. Slig, sad, sglug. Chan eil fhios agad dè thèid i a bhreith air a' ghlaimsear. Ach an creideadh tu, chaidh esan ithe le balg buidhe nan tosg biorach. Bloc. Mach le Sarah às dèidh balg buidhe nan tosg. Agus taing do shealbh, ràinig iad an uaimh aige gun uabhas san t-slighe dh'fhaodadh e ithe. Dh'fhuirich i gus na chadail e. Agus an uair sin, o cho socair, suas leatha dhan chraois mhòr aige. Chrùb i a-steach dhan stamag aige, agus an uair sin reub i suas a bheul a' ghlaimsir, agus às dèidh sin a bhroinn a' phlubair agus a bhroinn a' ghràpair, agus mu dheireadh a mhionaich a' Ghulpair. Far na lorg i Louis. Sarah, arsa Louis, bha fios agam gun tigeadh tu, ach ciamar a gheibh sinn a-mach à seo? Seall, arsa Sarah, seo an losgann fhailgeach. Thog mi às an dìg e mus deach mi às dèidh a' Ghulpair. Fuirich gus am faic thu seo. Thòisich an losgann fhailgeach a' boingeil timcheall stamag a' Ghulpair. Thàinig tachais 's thòisich an Gulpar a' criodaich. Thug sin cràdaich air a' ghràpair, tachais is criodaich air a' phlubair, buiceil air a' ghlaimsear shligeanach agus gliogadaich air balg buidhe nan tosg. Agus mu dheireadh ann an aon anail mhòr, 's a' spùtadh 's a' sèideadh, ich, bò, ich, ich, bac! Mach le fruisg an tàinig Louis agus Sarah agus an losgann fhailgeach. Ach gu sealladh ort nach robh càch a-nis air an tolladh leis an acras. Bha iad ag imleach gam beòil 's iad a' coimhead ri Sarah. Fàgaibh mo phiuthar-sa, dh'èigh Louis, no ithidh mi a h-uile mac-màthar agaibh. Agus rinn iad às mar an dealanaich. Le na beannachdan, arsa Sarah, tapadh leatsa, Louis, tugainn a-nis dhachaigh.